Maze game ini memerlukan seorang pemain atau kerjasama antara dua orang pemain, di mana mereka perlu mengubah pergerakan bola agar dapat memasuki gol. Terdapat 2 gol dalam kotak ini. Pemain perlu memastikan bola ini dapat memasuki gol yang ditetapkan oleh Microbit dalam 2 menit. Sekiranya pemain dapat memasukkan bola ke dalam gol yang ditetapkan, maka pemain akan dapat 1 markah. Markah itu akan ditunjukkan dalam Microbit. Kita akan mengenal robotik Lego Mindstorm EV3 dan Lego Education Spike Prime. Kali ini kita akan melihat bagaimana menggunakan remote EV3 dalam menyelesaikan misi tugasan yang dipilih. Pertama, pasang ataupun install remote EV3 dari Play Store ke dalam telepon. Kedua, hidupkan robot dan hidupkan juga Bluetooth di telepon dan robot. Ketiga, selepas sambungan Bluetooth hidup, robot boleh sudah melaksanakan misi tugasan yang dipilih daripada 6 misi tugasan yang ada. iHadir adalah sistem atau teknologi pintar yang digunakan untuk mengelola kehadiran pelajar di sekolah. Sistem ini adalah sistem kedua yang dibangunkan untuk mengautomasikan proses perekodan kehadiran, memantau statistik kehadiran, dan memberikan laporan berkaitan dengan keberadaan pelajar di sekolah. Manakala kad pintar adalah sokongan untuk sistem iHadir. Ia bukan sahaja berfungsi hanya kehadiran semata-mata, tetapi juga dapat digunakan untuk pinjaman buku di pusat sumber, pinjaman buku teks (SPBT), sistem sukan sekolah, sistem peperiksaan dalaman, dan surat berhenti sekolah. Kad pintar ini menggunakan ID D5 sebagai kunci utama menggantikan nombor kad pengenalan. Selain itu, sistem iHadir disokong oleh aplikasi mobile pintar iHadir, di mana aplikasi ini dapat membantu ibu bapa ataupun penjaga menyemak kehadiran anak mereka ke sekolah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami dari Kelab Robotik SMK Tagasan Sempurna. Pada hari ini kami akan menunjukkan simulasi robot kami dan cara ia menyelesaikan misi dari NRC 2023 ataupun lebih dikenali sebagai National Robotic Competition 2023. Okey, yang pertama sekali, robot akan mengimbas blok sasaran di pusat informasi kapal menggunakan color sensor kiri dan bergerak mengikut garisan hitam ke depot A. Untuk mengambil 2 kontena biru dan 2 kontena hijau mengikut imbasan blok. Selepas itu, robot akan meletakkan 2 kontena di atas small ship dan menghantarnya ke OpenSea. Setelah selesai, robot akan berputar dan bergerak mengikut garisan hitam ke depot B untuk mengambil 1 kontena putih. Lalu, robot akan berputar dan bergerak menuju ke big ship. Seterusnya, robot akan berputar mendorong kapal untuk mengambil minyak dan bersedia menuju ke kren untuk meletakkan kontena merah di crate dan meletakkan 3 kontena biru, hijau, dan putih di atas big ship, dan setelah itu berputar menuju ke mooring station. Di stasiun ini, kamu akan melihat bagaimana robot ini menyelesaikan beberapa tugasan yang telah ditetapkan. Beberapa program perlu dibuat supaya robot dapat menyelesaikan tugasan yang diberi. Robot ini berupaya untuk bergerak ke hadapan dan ke belakang,
ke kiri dan ke kanan, serta membuat pusingan dan pelbagai pergerakan lagi. Kami menggunakan robot model EV3 Mindstorm. Robot ini diprogramkan menggunakan pengatur caraan blok melalui LEGO Mindstorm. EV3 Mindstorm menggunakan konektiviti Bluetooth untuk membolehkan kami mengawal robot secara jarak jauh menggunakan komputer. EV3 menyokong pelbagai jenis sensor dan dilengkapi dengan pelbagai jenis motor. Kami menggunakan dua jenis motor, yaitu bersaiz besar dan sederhana untuk memberikan gerakan kepada robot. Robot ini diprogramkan untuk menggerakkan bahagian badan robot. Aplikasi Bijak Kata ABC merupakan sebuah aplikasi animasi digital yang dibangunkan dengan perisian Adobe Flash. Aplikasi ini menyasarkan murid-murid yang kurang tahap pembacaan dan memerlukan fokus guru selain sumber buku saja untuk meningkatkan keinginan untuk belajar. Aplikasi ini juga diharapkan dapat bantu murid-murid kurang tahap pembacaan dengan cara sebutan fonik suku kata KV. Di dalam aplikasi Bijak Kata ABC mempunyai 5 butang menu utama yang boleh diklik setiap satu fungsinya. Antaranya ialah Jom ABC, kuis, video animasi, suku kata KV, dan info pembangunan aplikasi. Penerbangan drone adalah secara manual dan autonomous. Masukkan semua arahan coding ke dalam drone block sebelum penerbangan. Seterusnya, drone akan terbang mengikut coding yang telah ditetapkan. Untuk penerbangan secara manual pula, kami sendiri mengawal drone menggunakan app Stello. Konsep yang digunakan dalam jambatan ialah keseimbangan daya dan leraian daya. Setiap batang es krim disusun secara selari dan berbentuk N dan X supaya daya yang dikenalkan adalah minimum. Semakin banyak botol air yang digantung pada jambatan, semakin kuat jambatan tersebut. Sekolah Kebangsaan Bukit Belalang has participated in national robotic competition in 2017 and 2018. In 2017, the robots that was designed was mainly to place the animals to its right habitat. 2 cubes with 2 different colors were used to represent 2 animals, green for the turtle and yellow for the tiger. Madam Diana and 6 of the pupils has achieved 2nd place for the national level at the time.
In 2018, Miss Diana again teamed up with 3 people to create a robot that can separate rubbish into its own category. 3 cubes were used to represent each recycle bin: blue, yellow, and red. Solar electronic table is a table which uses solar cells similar to those used on rooftops to harvest sunlight in order to capture energy. Sistem solar berfungsi dengan cara menukarkan tenaga cahaya daripada matahari menjadi elektrik. Ini adalah model rumah yang menggunakan sistem solar. Panel surya diletakkan di atas bumbung untuk menyerap tenaga matahari dan menukarkan tenaga itu menjadi tenaga elektrik. Tenaga elektrik tersebut akan disimpan di dalam sel bateri untuk kegunaan perkakas rumah seperti kipas dan lampu. Ini adalah contoh sel panel surya yang diubah sesuai untuk bergerak mengikut kedudukan semasa matahari. Sistem ini dibuat dengan menggunakan micro pengawal Arduino. Sistem solar juga boleh digunakan dalam berbagai bidang seperti kendaraan solar. Sekian, terima kasih. This is station shooting game. First, get ready the handgun, loading the bullet, and point the gun to the apple target on the box. Shoot the apple. If the bullet hit the target, the microbit will increase the point by 1 point. Let's compete with your friends. See who can score the higher point within the time given. Inovasi ensemble alat musik maya ataupun Digital Musical Instruments Ensemble dari SK Kampung Selamat Kuna. Aplikasi ini memanfaatkan alat-alat musik digital dalam sebuah persembahan. Inovasi ini bertujuan untuk menghasilkan sebuah persembahan digital yang futuristik dan seronok. Ianya juga digunakan secara interaktif, sesuai dijadikan sebagai aktiviti pengayaan dalam PDPC pendidikan musik dan penggunaan digital dalam seni persembahan bagi aspek co-curriculum. Bagi penyediaan inovasi, 1. Manfaatkan aplikasi alat musik digital yang sedia ada. Sediakan peranti, sambungkan ke pembesar suara atau speaker
bentuk sebuah kumpulan persembahan, latih dan persembahkan. Assalamualaikum and hello to all. Today, we from MRSM Sempurna would like to present about our project Green Seaweed as Potential Bioplastics. When you Google Sempurna, you will find tons of pictures of turquoise waters, sandy beaches and some of the most beautiful dive sites in the world such as Mabul and Sipadan. However, the increase of populations and tourists also have increased the number of plastic waste and plastic pollution. According to World Wildlife Federation (WWF), more than 1 million seabird and 100,000 marine animals die from plastic pollutions every year. Moreover, 1 in 3 fish caught for human consumptions contains plastics, and 100% of baby sea turtles have plastics in their stomach by 2050 if this trend remains. What is seaweed? Seaweed are not plants, but it is a type of algae and biggest tropical macroalgae. Green seaweed has been recorded from the Philippines, China, Vietnam and Malaysia, especially in Sabah. Here, it also known as guso and tabalang in our local language. The production of green seaweed are around 2 million tons every year, where it commonly used as a emulsifier, binder, gelling and thickening agent in food. Why we choose seaweed as bioplastic? First, because it was eco-friendly. These bioplastic products are going to replace plastic use where 90% of material used today are plastic bases such as straw, glass and plates. Second, because it was a new market. Exploring the production of bioplastic could play a major role in shaping the economic and viability of seaweed-based products such as food packaging, food container and plastic bottles. As we know, Sempurna has become the largest producer of seaweed, especially farming of Carpophycus species. Importantly, what we do today will protect our earth, our marine life and preserve our nature for our young generation. That's all from us, MRSM Sempurna. Thank you for your attention. Mak Syukur.